no ces pem pem mus nyob pem qhov rooj na, ces rub kiag tus mos zeeg hauv mus kiag ces rub kiag tus ntawd rov los tso tus hauv, muaj kua ntawd Los, los. Kuv ua na, kuv ua tas rau leej ces leej siab thiaj zoo hlo mos. Tsov tom no txawm siv ho rov hu kiag thiab lauj. Los, leej twg? Ha? Lawm ces kuv twb hais los lawm, ces ntawm uas ntxhais vauv ces hais kuj hais me ntsis thiab, tab sis mas tshwm me me xwb ho tsis tshwm npaum cov tub, cov tub mas nto plaws puag saum no na. Cov tub cov nyab mas nto plaws puag saum no os, ces lawm kiag li ntag na. Ces yog tus plig tu siab heev lawm no na. Ces kuv twb ua tag xeem tag puas tsav yam li hos, kuv xeem Hmoob tej twb zoo tag huv huv ne, cas koj niam thiaj pheej tsis zoo as? Ces kuv xeem tag li ces hnub no kuv thiaj xeem puas tsav puas yam, ces tib lub xwm fab txhoj ntawd thiab xwb, koj tus plig tawm lawm xwb thiab. Kom zoo, kom zoo. Txij hnub no mus ces kuv saib tau ces los saum txaj saum chaw mas kom mus tau. Nrhiav neeb nrhiav yaig ua kho. Tsa los tsa hu. Tuaj mus saib os tab sis mas lawv hu hu kuv heev na. Kuv neeg coj kuv heev heev ces lawv rov tuaj tos kiag kuv lawm thiab ces kuv tsis nco li lawm. Cia tos me ntsis kom Kaub tuaj tos phoj Maiv tuaj ua neeb na. Lawv tej tsis txawj dov li kuv dov thiab os. Ua nyab Lauj Pov hais tos kuv dov ho zoo los kuv hais txhua txhua li ne, lawv tej tsis hais ne. Txawm sis niam tais os, nws mus raug dab pem ntuj raug dab pem teb los tawm plaws lub qe no, txawm sis nws raug dab txawv yam txawv yeeb tawm plaws lub qe no. Nws mus raug dab yeeb peeb yeeb pom los txawm sis tawm plaws lub qe no, tsis yog mas tsis yoos tawm, yog mas li tawm txawm sis. Nws mus raug dab teb dab chaw, dab hauv roob hauv hav hauv toj hauv pes los tawm plaws lub qe no, tsis yog mas tsis yoos tawm ntag, yog mas tawm raug niag dab mob tes mob taw, niag dab mob siab mob ntsws, niag dab mob ceg los tawm plaws lub qe no. Tsis yog mas tsis yoos tawm ntag, yog mas li tawm txawm sis os. Nws mus raug dab yeeb peeb yeeb pom tim tswv teb chaws los tawm plaws lub qe no ntag, txawm sis kab yeeb sij hawm kom thim laj, kab yeeb sij hawm kom thim sob. Nws mus raug dab os cuab hlua plig hlua kauv es nws thiaj mus tsis tau los tawm plaws lub qe no, txawm sis nws mus raug dab txawv yam txawv yeeb. Dab os mob tes mob taw tawm plaws lub qe no, dab os tau ntaub tau ntawv tawm plaws lub qe no, tsis yog tsis yoos tawm ntag, yog mas li tawm txawm sis. Hnub no mas niam zoo siab txiv zoo plawv os, yuav xa nej mus nyob nej teb nej chaws os, neej tsis paub dab lus thiaj ua raug, neej tsis paub dab lus thiaj ua tub qaug ntag txawm sis. Nej tuaj tav ntuj rov tav ntuj, tuaj qab ntug rov qab ntug, tuaj qaum kev rov qaum kev, tuaj ntug kev rov ntug kev, tuaj qab deg rov qab deg, tuaj qaum dej rov qaum dej na, tuaj pem ntuj rov pem ntuj, tuaj pem teb rov pem teb ntag txawm sis os. Yuav xa nej mus nyob nej teb nej chaws, ib hnub tua peb tsav tsiaj, ib hnub tua peb tsav txhuv, noj tsis tag haus tsis qeg os, luag chaw tsis quav chaw tsis zis na, luag nej nyob los luag tsis teev tsis tiam, neej tsis paub dab lus, dab tsis paub neej lus thiaj ua raug los mus nyob nej teb nej chaws os, mus nyob nej vaj nej tsev, luag hu mas li tuaj, luag tsis hu tsis yoos tuaj ntag, tau ntaub tau ntawv tau qe zeb qe av los tawm plaws lub qe no ntag, rau luag yaj ceeb tau paub tau pom. Tsis Tsis yog mas tsis yoom tawm nag, yog mas li tawm nag txawm sis os. Nej teb nej chaw ib hnub tua peb tsav tsiaj, ib hnub tua peb tsav txhuv, noj tsis tag haus tsis qeg os. Yog tias nim no poj yawm txwv txoob yuav noj yuav haus tawm plaws lub qe no tim nws ntsuj tsis puab duab plig tsis puab cev los tawm plaws lub qe no rau luag yaj ceeb tau paub tau pom, kab yeeb sij hawm kom thim laj, kab yeeb sij hawm kom thim sob. Nyias mus nyob nyias teb nyias chaw, luag hu mas li tuaj, luag tsis hu tsis yoom tuaj na. Hais li no rau nej os, xav nej mus nyob nej teb nej chaw os. Zaum no yog nws tim nws ntsuj tsis puab duab plig tsis puab cev lawm es nws thiaj cuaj hnub nroo mob yim hmo nroo meeg nkeeg es cuaj hnub sawv tsis tau yim hmo sawv tsis ntseg los tawm plaws lub qe no. Koj los sab tom no, no yog dab hauv vaj hauv tsev na. Dab hauv vaj hauv tsev no. Tim tswv teb chaws yog ntawm no na. Yog sab no, sab laug no na, tim tswv teb chaws. Tim tswv teb chaws yog sab xis no. Poob lawm thiab. Tim tswv teb chaws yog sab xis no. Qhov no yog dab tsog dab tsuag na. Sab no, ces qhov no yog dab kwv dab tij dab viv dab ncaus dab niam dab txiv niam tais yawm txiv na. Qhov no yog hauv tsev, no yog tim tswv teb chaws, tus tim tswv. Qhov no yog dab tsog tsuag, qhov no yog dab kwv dab tij dab niam dab txiv dab neeg tsa. Tsis pom kev lawm nraum zoov, los qhib qhov rooj es kuv yuav mus ntuas nraud, yuav mus dov nraud. Sim saib os. Tab sis yog tim ntsuj tsis puab duab plig tsis puab cev tias tawm plaws tuaj rau luag yaj ceeb tau paub tau pom seb. Tsis yog mas tsis yoom tawm nag, yog mas li tawm txawm sis os. Muaj dab tsog dab tsuag tiag mas txawm sis tawm plaws tuaj rau luag yaj ceeb tau paub tau pom nag os. Tsis ntshai yog dab tsog dab tsuag na. Luag chaw tsw quav chaw tsw zis lawm, luag tsis teev luag tsis tiam lawm. Nej tuaj tas ntuj rov tas ntuj, tuaj qab ntug rov qab ntug mas, tuaj ntug kev rov ntug kev seb. Muaj ib tug dab tsog tsuag tiag, tsis ntshai, mus vaj mus tsev lawm. Tsis txhob nyob na, mus vaj mus tsev na. Luag chaw tsw quav chaw tsw zis, luag tsis teev luag tsis tiam li ntag txawm sis os. Yog raug tim tswv teb chaws mas tawm plaws tuaj seb. Tsis ntshai yog dab tsog dab tsuag tiag mas txawm sis mus vaj mus tsev ntag lauj. Tsis txhob nyob ntag txawm sis. Thim mob thim ntsaj thim mob thim nkeeg mus vaj mus tsev lauj. Neeg tsis paub dab lus txhiam ua raug, neeg tsis paub dab lus txhiam ua tub qaug los mus vaj mus tsev tsis txhob nyob na. Thim mob thim ntsaj ntag, kab yeeb sij hawm kom thim laj, kab yeeb sij hawm kom thim so ntag. Mus vaj mus tsev tsis txhob nyob ntag os. Raug ib qho dawb dawb ntawm no thiab ne. Kuv muab ntxeev es dov rau hauv no ne, no ne. Qhov no yog raug, qhov no yog cia li raug lawm xwb. Tsis yog, yog cov dab ib mas nyob sab tom no, kuv twb phaum twb pawv tas. Ces qhov no raug ib qho dawb dawb ne. Tsis ntshai, cua tuaj nrog cua tuaj, cua rov nrog cua rov ntag txawm sis mus. Mus tsis txhob nyob os, luag chaw tsw quav chaw tsw zis os, luag tsis teev os, luag tsis tiam os. Txawm sis mus vaj mus tsev ntag txawm sis, yuav xav nej mus nyob nej teb nej chaw. Luag tsis muaj noj muaj haus, luag chaw tsis quav chaw tsis zis, luag tsis teev luag tsis tiam neeg txawm sim os. Niam zoo siab txiv zoo plawv, hnub no yuav xa nej mus nyob nej teb nej chaw os. Cua tuaj nrog cua tuaj, cua rov nrog cua rov, hnub poob mas mus poob lawm zaj qho lawm zaj pag, tsis txhob nyob nawb. Luag chaw tsis quav luag chaw tsis zis, luag tsis teev luag tsis tiam neeg na. No coj mus ci es kuv yuav ua ib qho tau nplooj mov. No koj coj mus ci es kom siav siav, muab mov rau, muab kua txob rau ua lub tau nplooj ntawd es kuv yuav muab koj niam cheb tuaj mus pov tseg. Tas li no.